Dobar dan svima. Možemo polako da počnemo sa našim webinarom. Prvo da se predstavim, moje ime je Jelena Mirjanić i ja ću vam govoriti ispred firme Baldini Studio International. To je kompanija sa sjedištem u Novom Sadu i mi smo zastupnici raznih softverskih rješenja za arhitektonsku i građevinsku industriju. Danas ću vas upoznati sa jednim od vodećih softvera za vizualizaciju, u pitanju je Lumion. Ukoliko imate pitanja, možete da ih postavite u chatu koji se nalazi tu pored ekrana, te na kraju webinara ću pogledati i odgovoriti vam. A za početak prikazat ćemo jednu kratku video kompilaciju rendera u Lumionu od strane Lumionovih korisnika. A ja ću iskoristiti priliku dok traje, dok su ovi predivni renderi na ekranu, da vas upoznam sa tim šta ćemo da radimo danas. Prvo, ove slike će vas definitivno zainteresovati da ostanete s nama do kraja webinara, a mi ćemo se upoznati sa samim programom i čuti nekoliko informacija o Lumionu, kako bi oni koji nisu upoznati sa ovim programom dobili osnovne informacije. Da ne dužim sa tekstom, prikazat ću vam nekoliko rendera enterijera i eksterijera, da vidite Lumionove mogućnosti u oba slučaja. Zatim ćemo pogledati dodatke nove verzije Lumion 12.3 koja je skoro izašla i završit ćemo s nekim osnovnim karakteristikama softvera. Za početak možemo odati jedno veliko priznanje Lumionu. Prema provedenim istraživanjima, 72 od 100 najboljih arhitektonskih biroa u svijetu koristi Lumion. Ovo je čak i neka malo starija informacija, ja bih rekla da je danas i više biroa koji ga koriste i to je stvarno jedna čast Lumionu. I korisna informacija pri odluci korisnika koji softver za vizualizaciju da izaberu. Zašto je tome tako, saznaćemo u sljedećim minutima. Prva njegova prednost je brzo renderovanje. U samo 10-15 sekundi možete imati visoko kvalitetan Full HD render. Naravno, ako želite, možete renderovati i 4K ili 8K rendere, takođe u vrlo kratkom vremenu. Naprimer, jedan takav render slike u 4K rezoluciji sa teškim efektima i srednje opterećenom scenom ne bi trebalo da traje duže od minute, zavisno od konfiguracije vašeg računara. Takođe u Lumionu možete da izradite i video animacije koje vam mogu biti jako korisne pri prikazivanju vašeg projekta investitoru ili krajnjem kupcu. Ukoliko većina vas je upoznata sa tim koliko dugotrajan može da bude proces rada u nekim drugim softverima za vizualizacije. Od toga da postavite scenu, renderujete do finalnog proizvoda, definitivno vam savjetujem da isprobate ovu opciju u Lumionu i sami se uvjerite kako program može da vam štedi vrijeme, a prije svega živce. Lako se koristi i veoma je intuitivan, te korisnici otprilike u roku od nevjerovatnih 2-3 sata mogu da savladaju sve osnovne opcije. Mi smo vam pripremili nekih 30-ak YouTube tutoriala koje možete da pronađete na YouTube kanalu, preko kojih možete se sami edukovati, a kasnije podsjetiti. Čim pređete te tutoriale, vi vrlo lako možete samostalno dalje učiti softver, nadograđivati svoje znanje isprobavanjem novih efekata. Biblioteka materijala i objekata sigurno tokom rada u softverima za vizualizaciju jedan od glavnih problema je mala biblioteka materijala. Jer ukoliko nemate neku bazu elemenata u softveru, onda ćete morati pronaći ubacivati te vlastite elemente. U Lumionu 12 po tom pitanju Lumion 12 vas podržava još većom bazom od svojih prethodnih verzija. Neverovatnih 7000 različitih objekata ima u svojoj biblioteci i oko 1350 različitih materijala. Ako nemate iskustva, stvarno nema problema. Prvo, kao što sam već napomenula, vrlo lako se uči,
nećete imati potrebu za nekim dodatnim edukacijama, a također Lumion ima ogromnu bazu korisnika kako na društvenim mrežama i na YouTubeu, tako da uvijek možete i tamo potražiti savjete od stručnjaka. Također možete pronaći masu ideja i na Lumionovoj stranici od kojih možete da kupite onako interesantne ideje. I ukoliko ne nađete odgovarajuće rješenje, mi smo uvijek tu za vas da vam pomognemo, da nam se obratite mailom i mi ćemo vam u najkraćem mogućem roku pomoći. Lumion također nudi integracije sa drugim softverima putem LiveSync-a. Ukoliko koristite SketchUp, BricsCAD, AutoCAD, ArchiCAD, Allplan, Rhino, Revit ili Vectorworks, možete skinuti besplatne dodatke na softver preko kojih ćete povezati vaš model sa Lumionom. Te onda čim napravite neku izmjenu u originalnom softveru, ta izmjena će automatski biti vidljiva u Lumionu. I za kraj, realistični renderi. Postavite vašu scenu, u 2-3 klika dodate sve željene efekte, malo se poigrate sa njima i krenete sa renderovanjem. Lumion, i to da dodam, posjeduje trial verziju koja traje 14 dana i možete da ju isprobate već danas, te se sami uvjerite u sve ovo što sam sad ispričala, u tu brzinu i realističnost rendera, pa da vidite da li su stvarno tako realistični, ali ja vam garantujem da jesu. Ovdje je prikazan nekakav tipičan tok rada većine naših korisnika u svakodnevnom radu. Prvo se izmodelira model u jednom od softvera za modelovanje. Ovdje su nabrojani samo neki najčešće korišteni softveri. Zatim se taj model importuje u Lumion, gdje zadajemo različite teksture, uljepšavamo model, te na kraju iz njega izvlačimo video animacije, rendere ili, šta je također interesantno, 360 stepeni panorame. To ću vam na kraju pokazati, to je jako interesantna opcija gdje samo jednim renderom vidite čitav objekat i možete da se krećete kroz njega. Sada ćemo pogledati nekoliko rendera iz Lumiona. Ovdje možete vidjeti prikaz eksterijera jednog hotela. Također jedan prikaz eksterijera. Lumion je ovu baš scenu koristio za učenje novih korisnika u nekim od svojih prethodnih verzija. Odnosno, vi kad pokrenete program, imate neke ponuđene scene, odakle možete uzimati ideje kako da vi formirate svoju scenu. Izaberete scenu, tu vidite koji su efekti korišteni, kako su podešeni i onda jednostavno te efekte prekopirate na svoju scenu. Na ovom renderu možete vidjeti odlične efekte refleksija. Dok ovdje imamo super realističan render sa jako puno detalja. Nakon renderovanja u Lumionu, ova slika je prošla malu postprodukciju, što je također jedna od prednosti Lumiona, gdje vi kad izrenderujete sliku možete spremiti kao normalnu mapu i, na primjer, mapu materijala koju zatim ubacite u Photoshop kao layer i onda pojačavate transparentnost pojedine mape da biste dobili što realniji efekat slike. To je upravo rađeno sa ovom fotografijom. Možete također da dodate maglu i super detaljna stabla, kao što je to urađeno na ovoj slici, ili noćne scene da dodate svjetla koja čak mogu da se podesi, da se pale samo noću. Možemo pogledati sad nekoliko rendera enterijera. Također zgrade koje vidite ovdje u pozadini su također iz Lumionove biblioteke objekata. A pogledajte na ovoj slici detalje na podu. To je sve jedan materijal gdje vi u samom Lumionu možete da namještate, na primjer, razmake između ovih letvi,
Možete pomoću reljefa da napravite hrapavost ili, na primjer, pomoću displacementa da malo odignete letvu da bi dobili što realniji efekat scene. Kombinacija enterijera i eksterijera na primjeru jednog dnevnog boravka i predvorje jednog većeg hotela. Ovo sam stavila da vam prikažem kako Lumion može bez problema da učita velike hotelske komplekse, na primjer, bez pretjeranog uticaja na performanse. Ovdje predvorje ovog hotela, znači tu je neko srednje opterećenje efektima, srednje opterećenje scenom i Lumion jako dobro podnosi to. Početkom marta, znači prije evo skoro mjesec dana, izašla je nova nadogradnja na verziju 12. Znači Lumion 12 je trenutno aktuelna verzija, a sad je izašla nadogradnja 12.3 i ljudi iz Lumiona stvarno znaju kako da jednim kratkim videom što bolje predstave novosti. Zato bi ja pustila njihov video, kratko traje, pa da pogledate to. Da li ste se uvjerili ono što sam pričala kako su realni renderi? Kolekciji atmosferskih i vizualno upečatljivih efekata sada su dodate i nove karakteristike, kao što su volumetrijski reflektori, omni svjetla ili površinske naljepnice, poboljšano je iskustvo izgradnje scene i tok rada, što čini Lumion 12 mnogo intuitivnijim i bržim od njegovih prethodnih verzija. U Lumionu kažu učinite vaš dizajn živim i mislim da je stvarno tako. Pogledajte i ovu animaciju koja je trenutno na ekranu, zar vam ne izgleda kao da je živa? U nastavku pogledat ćemo neke od najznačajnijih karakteristika Lumiona 12, odnosno dotaćemo se nekih opcija koje su poboljšane u novoj verziji. Postoji bezbroj situacija u kojima volumetrijsko osvjetljenje dobro dođe. Raspoloženje, atmosfera, ambijent, ovi novi volumetrijski efekti omni svjetla daje dubinu prostoru i dodaje prekrasan sjaj. Efekat je savršen kad se koristi na suptilan način. Takođe možete renderovati maglovite večeri, dodati prašinu, paru za neke unutrašnje snimke. Efekat je trenutan, a rezultati su više nego neverovatni. Sledeći je volumetrijski efekat za reflektore. Omogućava vam da bacite vidljivi snop svetlosti kroz scenu. Daje atmosferu i dimenziju za, ja bih rekla, bioskopski ambijent. Uz širok spektar primjena možete koristiti volumetrijski efekat za reflektore da osvijetlite enterijere, eksterijere, čak i bazene, što vidite na ovoj desnoj slici, dajući prostoru veću dubinu i realističnost. U kombinaciji sa pravim nebom, što je takođe jedna od opcija koju možete da koristite da kao real sky, efekat magle ili atmosferska kiša, snijeg, možete dobiti stvarno zadivljujuće rendere eksterijera.
a volumetrijski svetlosni efekti su najnoviji dodatak širokom spektru opcija osvjetljenja koje su dostupni u Lumionu 12. Sve ove svetlosne efekte možete da prilagodite na osnovu boje, jačine svetlosti, senki i još mnogo toga. Takođe još jedna interesantna stvar oko svetla, možete da podesite raspoloženje pomoću novog alata za boje ambijentalnog svetla koje koristi Kelvinovu skalu i može da meri boje od toplih do hladnih, te možete s tim da se igrate, da osvjetlite unutrašnjost prijatnim i privlačnim raspoloženjem. Vidite na animaciji kako se mijenjaju tople i hladne boje, kako možete sebi da napravite scenu. U verziji 12.3 dodate su čak 142 nove površinske naljepnice, te samo jednim klikom možete napraviti površine neravnim, dodati zidne slike, napraviti izložene cigle, mahovinu, crteže kredom, bojom, na primer oznake na putu i još mnogo toga. Takođe, u ovoj verziji možete da uvezite sopstvene prilagođene naljepnice. Da biste površini dali jedinstveni izgled, otvarajući više mogućnosti za kreativno izražavanje. Prilagođene naljepnice se lako postavljaju, menjaju se veoma lako, znači sve je jako intuitivno, možete ih uklopiti u svoj projekat dajući im teksturu i složene detalje, kao i kod osnovnog materijala. Sad jedna stvarno interesantna opcija, koju vam pruža verzija Lumiona 12 jeste, tada možete sa malim, ali jako impresivnim detaljima da ubacite svoj dizajn u tačno određeno mjesto. Na primjer, to je ova opcija sa registarskim tablicama. Vi vaš model, vašu sliku možete da smjestite u Japan, u Kinu, u SAD, samo pomoću registarskih tablica. U Lumionu možete da pronađete stilove za čak 10 različitih zemalja i za sve američke savezne države, ali šta je još odlično da nova verzija nudi da uvezite svoje tablice. Jednostavno uvezite sliku i napravite personalizovane tablice i jednim klikom učinite da sva vozila odražavaju lokaciju vašeg projekta. Nova verzija takođe dolazi sa novim animiranim biljkama, čak 110 novih vrsta i te biljke se kreću stvarno, stvaraju živahnu atmosferu, a tu je čak i 41 novi prirodni predmet sa finim detaljima, uključujući niz novih palmi, u čak različitim fazama rasta, cvijeće sa izuzetnim detaljima, stabljike trave, korov i druge male biljke, te možete učiniti vaše pejzaže, stvarno onim vraćamo se opet, učinite vaš dizajn živim. Stvarno pomoću ovih biljaka možete da ga oživite. Ranije smo govorili o tome da Lumion ima taj live sync koji stvara vezu u realnom vremenu između Lumionovog okruženja bogatog detaljima i 3D modela i CAD programa u stvari. A takođe možete da prikažete svoj dizajn u njegovom stvarnom kontekstu renderujući cijeli gradski pejzaž, visine terena, sve manje detalje koji čine pejzaž oko njega, uz pomoć funkcije OpenStreetMaps koja pravi još jedan korak naprijed u novoj verziji, te vam omogućava još bolju kontrolu, rotaciju i uvoz okoline i topografije u vaš projekat. Brze i jednostavne izmjene u
par minuta možete da pokažete klijentu sve, alternative. E, na primjer, evo ovdje se mijenjao zid i pod i vi napravite nekoliko rendera, sa svim varijantama zida i poda, od toga napravite GIF i možete jako jednostavno da klijentu pokažete šta sve može i da on lako izabere šta se njemu najviše sviđa, te naravno DVG import. Na desnoj slici imamo displacement mapping, i ranije je bilo ovo da možete da ubacite pijesak, ali sad možete da napravite da on izgleda mnogo realnije sa ovim kao rupicama i takođe priroda koja, to smo već spominjali, bukvalno se kreće, živo je. Možete da unesete vjetar i tako scenu napravite mnogo realnijom. Real skies, stvarno nebo. Bilo zvijezdano, bilo jutro, izlazak sunca, zalazak sunca. Možete da postavite stvarno nebo. I takođe jedna jako interesantna opcija Aurora Borealis, ako radite za klijente koji su iz skandinavskih zemalja, možete da ih iznenadite tako što ćete da dodate neverovatne svjetlosne efekte aurore. Ovo je panorama. To je ono što sam spomenula na početku i sada bih vam pokazala to ovako. Kad renderujete u Lumionu možete direktno postaviti panoramu na My Lumion stranicu ili poslati nekom na mail i kad uđete u panoramu samo se okrećete. Ako ste slikali više panorama i renderovali ih u isto vrijeme, možete kliknuti na viewpoints i ići od rendera do rendera. Ja ću sad da vam otvorim, samo trenutak. Ovako, ovo je 360 stepeni panorama i pogledajte kako možete da se krećete kroz objekat. Znači ovo je samo jedan render, a možete da vidite kompletan objekat. Ja ću tu malo da prošetam. Mislim da stvarno izgleda neverovatno. Ja ne bih dalje dužila, mislim da sam uspjela da vam predstavim koje su to Lumionove mogućnosti, da stvarno vidite kako ti renderi su realni i šta sve možete da postignete, a ako ste vi oduševljeni tim, vaši krajnji korisnici će definitivno biti. Samo bih prepustila riječ kratko kolegi Jovanu da vam se javi. Pozdrav svima, moje ime je Jovan Savić ispred Baldini studija. Hteo bih takođe da dodam hvala svima na učešću u ovoj prezentaciji. Čisto da vas obavestim da do 10. aprila imamo dodatne popuste i dodatne pogodnosti na kupovinu Lumion softvera, što standard, što pro verzije. Takođe imat ćete u mailovima i snimak ove prezentacije i ko nije uspeo cijelu prezentaciju da odgleda, kao i kontakt ukoliko postoji interesovanje za sam softver. Hvala još jednom i prijatno. Evo ja sam pogledala pitanja. Momčilo, na ova pitanja ću odgovoriti vam na mail. I da, ovdje kontakt ste dobili, tako da hvala vam na pažnji i nadam se da vam je bilo interesantno. Vidimo se na nekom sljedećem webinaru. Doviđenja.